Itu baiyo lo, Bang. Wih, kau ajak itiak, Bang. Urang nyo ambiak baju awak sado, apo nan ambiak lah, baiyo tu nah. Yo, caliak baju tu, suak lah. Yo, lah jauah, eh? Lah jauah. Woi, caliak suak yo. Awak talua je. Wah, ngotang suak yo. Jadi, kita nak dapat ngotang suak. Jadi ka payah. Jadi, yo, tapi dak pitih di kampuang. Yo, bayar dah jauah. Ko badan sano dong, den biaso batigo. Bayar agak surang, dak ka bisa baleh, ha. Ni baduo dek kakak nak. Ha? Ni baduo dek kakak. Alah, lari aku dak talok. Yo, ambek lah. Oh, dah, dah, dah. Dah, dah, dah. Yang ke mano? Eh, salah, salah, salah. Oh, main bawa. Siko, Bang, Bang. Oh, siko. Ya. Sa numpang dah. Dah, Bang, dah. Sa numpang ka Sungai Dareh dah. Sungai Dareh, jauah deh. Di ma tibo ko dah? Di ma baranti ko tu nak badanyo ka karajo dah. Nyo karajo di PT Energi Sejati dah. Iko pi. Baju, baju. Baju. Situ belakang tu. Ha, situ lah naik. Tolong, ah. Nampak tu. Oi, tingga, tingga. Saya pai dulu, ah. Ado yang pai dulu. Jan nangih lah. Dia lai ka pulang dah. Caliak lah model. Ni baleh, oh, kawan rantau lah. Jadi model urang bandik model. Iyalah. Tapi nyo tingga ko nyo bae tangan nak urang. Iyalah, tidak. Awak bagak tigo mah, awak megang. Lamo weh lagi. Jauah lagi. Dakek ni. Lah agak 6 jam lo duduak. Jam 500 tu jauah, dakek 500. Pai ka balek. Ko lah panek lah ciri dia nah. Ai, tagak lah tu. Tagak di situ ah. Ah, barati lah samo sewa urang. Oh, urang tik. Habis nyak ni. Habis nyak ni. Habis nyak, eh. Diak, kan sampai siko nyo, yo. Siko, ah. Oh, siko, ba, Diak. Hah? Baa kok nanti, Bang? Indak, tak. Indak ka siko nyo, Diak, sampai siko nyo. Deh, tu banyak dan dah, Diak, orang tahu. Dia jauah, eh, leh. Yo, apo numpang? Ojek ado lah. Udah ka dalam tu, adiak ka siko. Jadi, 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 Bang. Ah. Pek lah. Ka pai pulang baliak yo, Bang. Eh. Bajalan. Alai. Kok bajalan? Iko malu dulu jalan. Deh, lamo we tibo urang ko, eh. Labiah kopi rumah leh. Dari pagi. Siapa aja ko. Yo lah tahu tampek, ah. Dakek siko, ah, siko ah. Siko ah. Iyo, PT Lor Sejati. Siko ah, karajo ah. Ayo, murah ya. Assalamualaikum. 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 Salam. Ah, situ dah, ah. Abang kah? Ma, Bang, talambek, Bang. Oh, talambek, Bang. Nyo tingga ado tu jalan, Bang. Oh, tingga, Bang. Batang nyo ka pulang dari siko tingga ciek, eh. Baa lambek situ? Eh, baa bete tu cek sopir ka awak, ah, sagam, eh, awak lah numpang nyo. Di ma tu? Pai karajo, Bang. Oh, ang di Kintang tu? Iyo, iyo, Bang. Kau sekolah? Ndak payah. Bro. Ah, Pak. Makan tadi, makan. Gawi dadak tu, Pak. Oh, gawi dadak. Iyo, Pak. Ko ado anggota. Sia, Pak? Ko kawan awak, ah. Kenal lu. Andi. Bro. Oke. Bro, tampang ang lai. Pipik karajo, tampang lah tanyo. Iyo. Tapi tampang memang itam dari dulu, Abang. Dari ketek. Iyo, patuik lah, tampang lah, lah. Dek, weh. Dulu je, dek, apo. Pak, Pak. Ah. Anak. Anak ya. Iyo. Pak. Ya. Tunggu lu. Wes dulu. Kau nak apa, tibo di kampuang. Ini atur kau. Banyak kau baju, ah? Ya. Pandai lah kau campan untuk baju. Ya, itu, Kak. Lah, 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 lah. Itu nak cari. Iyo. Nah, Pak. Pak, lah, Zat. Latak tas ang situ lu. Siko, ah. Yo. Siko, ah. Latak situ. Tu, ami, ah. Wah, karajo. Sanjo hari, ah. Dak ado karajo sanjo doh. Siko sampai malam karajo. Weh, kari di siko. Ah, kawik dadak tu, ah. Tu tibo awak suruah karajo. Ah, jan manjawek yo, lek, ang bagai. Pek. Mati. Karajo. Iyo, karajo. Karajo lo, maleh-maleh, jam 4 lu. Iyo, eh, barang kalian lai. Oi, karajo leh, ah. Karajo ko mah. Iko dia, dia lagi untuak ka sulalok lamak dah ni. Tapi kato-kato tu nan. Tapi nak marantau juo ang model ni. Tapi kecek ang laju mamakan. Iyo, bah, iko nan dapek mamakan, tapi dapek dadak. Bos saya tak tangguang. Bos saya kadang dia, dia bodoh. Iyo. Sawa tu anu. Woi, mangang siko. Baranti setek tu, Bang, ah. Baranti ko. Tidak karajo. Lah kata-kata merah pungguang, ah. Baru sabanta karajo lah maleh, ah. Tak, tak. Kata-kata tu, alah kau, lai. Iyo dah, dah. Bah, waang karajo. Bah, urang di siko. Tapi nak karajo juo, Bang. Iyo, iyo, Bang. Dapek apo istirahat setek, Bang? Makan lah lapar iyo tu. Cek paruik tu. Eh, tu lah mandi lang tu. Eh, buliah mandi. Mandi, ya? Biaso, biaso nak mandi-mandi ang tu. Iyo, aku ni mandi deh. Apo ilang lai? Mau WC, Bang. WC. Balakang tu, ah. Ayo, Bang. Bang. Deh, iyo paneh. Kok karajo? Paneh. Tangguang paluah lah. Apo dah ni, angkik ado. Tapi dah tasungkuik ka dadak tu tadi, dadak kaso tu. Mangapan dia tu? Apo dah ni? Eh, lamak duduak angku siko yo. Baranti dah. Baranti tak tu. Tu ada. Indak ado karajo ang tadi tu. Inyo pakai-pakai jaket dah awak suruah. Apo, Mak? Iyo. Ado yang makan? Tu, makan ya. Pian duduak-duduak ah. Ang angkek bareh ko ah. Siko lah lu. Suruah yo baru. Nambah upek yo, ang. Angkek. Angkek bareh ka situ ah. Udah bareh, eh. Ko 2 kilo bareh. Tak tabaco. Duo buah. Itu angkek baru. Dia makan lu. Bawa lah makan. Jangan awak ngecek. Lamo dah, bae baranti baliak. Duduak panjang awak. Ko lamak angin dah. Nak kan kanai berang baliak tu. Kanai berang. Ciko yo takau je tu, King. Baru. Iko den dek adiak Pak Haji Gaston tu kan. Anak eh pandi. Anak eh rancak lah. Tak ni, ya. Ini dek itu, dak kawa tahan ni, niat nak pulang saminggu batang. Baru. Ko lah 3 bulan nak karajo, sabulan yo gaji baru. Oh, iyo lah. Ciko yang namo lah, den pulang lah. Beko lah. Iko lah tagarik langkah, bisa lah. Bisa dah tagan lah. Tu ka pulang ya? Iyo. Eh, beko. Angko ka tingga-tingga. Tak malu lah kampuang belum pulang, Pak. Apo ka malu, den cari lauak. Tangah gadang kada nampok. Jadi juo tak? Samo lah, samo lah, awak, samo lah, awak. Woi, aduh. Capek, capek, tak, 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 tak. Kama ka lari, woi? Bawah. Oh, Noi. Apo juo, Bebel, eh? Buek kopi anguih ciek. Ado kopi, kopi lah tigo kali, wah, udah mangopi seperti tadi, ya. Karajo lah ado tu. Lalu ka jago lalu, minta kopi lu baliak. Oh, sama lu babuek ni tu, ah. Tidak nak karajo. Kok karyawan tu lah bangkek ya tadi, nak? Hah? Tantu karyawan. Lah lari, lah lari ni, babareh duo karuang di hujan. Di puro yang jago. Puro pi lalu di dapur. Puro! Apo, Ji? Apo mal, Di? Lari dadak, Ji. Iyo, lari utang. Iyo, lari batua, Ji. Utang lepen. Tapi kan sadang lalok lari. Tapi adem batua. Mano dia? Ka bawah tu ado, Pak Ji, ah. Tahu ang iko lah. Wih. Hah? Tu, Pak Ji. Caliak anak tu. Golok. Ya. Batang ke, Pak Ji? Salam proses. Oh. Ancari urang tu ko. Jadi, Pak Ji. Udah masuk apa anak urang tua, gaji-gaji Dani ko dipotong. Kau tak jujur-jujur barantian. Hah. Karena bareh duo karung ini. Kalau pakai ceng ka urang mah. Bok bareh tadi. Tinggal lagi cilok lah bareh. Ko tadi ko saja-saja ado karyawan tu lalok-lalok ah karajo. Lalok suah bareh lo. Mangango lo. Tumbuang yang. Kalau sopan urang tu dari tadi tu kalau suruh aponyo. Suruh pulang tadi ko. Kopi buek lah itu macam tu. Dah lah, kopi, kopi dah, kopi Facebook. Hei, maniang kapalo, anggota lah ilang, bareh nyo larian, tak kopi saketek nyo cabut-cabut yo, tumbuang. Mati yo puro kalera ko. Cari sampai dapek. Iyo, baru rencana nak gaji jadi pitih simpan lo. Kok dapek ambek kopi indak lah, biar ambek. Cemporong. Eh, den tu yang kanai salah, eh. Gara-gara anak urang baduo tu lah. Den yang kanai jadi haji ni, potong lo lah. Caliak lah, lah. Mencari. Weh. Bareh ah. Pado den kanai golok. Gaji den nyo potong lo deh. Tadi, tangkai sadang proses. Ku kanai golok lo deh. Cak den lari bareh. Weh. Bareh emang. Walah. Tibo jo dari kampuang ke. Iyo. Dompet, dompet lah tak apa. Pitih jo bareh tadi ya. Iyo. Jo lah den bali lah tadi jo bareh. Baju nak agak dah. Setel. Wah, lah harum tu ah. Parfum duo den bali tadi. Yo. Untuak ang ciek. Eko sobok jibal. Ah, awak lah ko lupek lah kadang. Agiah rokok satangah. Jadi. Aku yang nak kayu pulang. Iyo, iyo. Am, iyo. Baleh. Makan tu, ah. Cubo ka makan. Iyo. Iko lah, cari mangsa lu. Mangsa-mangsa tu ado minum basobok lah. Dah 5 jam. Iko ado anak lewat nah, tanang lah tu. Ini capek. Mana capek tu, Cek? Oh. Wih, sia tu ah. Nak mah tu. Mangsa. Mangsa. Meong. Apo di kampuang awak? Kampuang aku tercinta, dang. Pitih lah banyak tu. Yo. Oh, bae duduak di lapau. Cubo jan dibawa. Sabar yo kan? Aman kan? Aman. Aman. Eh, ayo, ayo, steady. Awak lah, kek. Oi, abang. Barantiang, bang. Ndak tahu ang salah, Mek. Hah? Dak. Itu kok batanyo. Tanyo apo jawab? Jawab. Ndak tahu ang sia kami tu. Jawab. Jawab. Tahu, Mak. Ini preman. Preman, Pak. Preman, eh. Iko surek, Pak. Kaya lah. Sabalah surek tabok. Tidak preman lah, nak? Preman, eh, preman dah. Kaduang lah, Bang. Eh, kaduang, Bang. Aja dah, mamandang pada pantang, oi. Satu abang lah. Keren satu abang. Awai, Pak. Tahu. Baju ang rancak. Rancak tu, bara ka baju ni rancak, ha? Tangan tak, jangan, jangan, jangan banyak tang. Dah. Banyak. Nan dari rantau. HP ya. Apa? HP yang kuat. HP yang dulu kuat. Weh, HP. Wih, yo. Wah. Palak paja ko, ah. Iko topi. Wah. Kanai iko den, Deng. Baju den lah lamo. Ko baru bali, Bang. Lah lamo nak tuka baju den, ah. Ganti baju baru lai. Jadi buka, Bang. Buka, tolong buka. Weh, ijam baru tu, Bang. Baru. Ambiak baru, Bang. Baru. Ko baru awak bali tadi ko. Main lah baru ko bali. Kau, kau, kau. Baru. Pandai abang buka ko lah. Yo, buka aja capek. Buka deh. Jan, Bang. Baru. Barek tu. Lah. Nah, terompa rancak tu, oi. Minta terompa. Ya. Oh. Terompa. Rancak tu, bemo, rancak. Apo ya? Baru. Jan diambiak bang, pulang rantau, bang. Nang tangan tu, nang lah, kita pikir apa, nah, pengalaman ni, menjadi amat. Loncek. Apo ya? Apo ya lah? Capek main ke bawah. Wah, anjir. Eh, siapa? Jan, Jan. Oi. Alah, saya. Awak lah, leh. Jan, beko lah awak mandi. Jan, Jan. Lah, sudah awak, leh. Capek makan lah. Kompor aja, eh. Bang, leh. Makan lah, Mak. Pantang paja. Beko pulang Tanjuang Kibal lah. Pulang Tanjuang kana urang, beko pulang. Piti bak pulang tadi tu. Kena galak lah tu urang. Siapa ya tadi payah awak patang patang tu? Yo piang maambiak apo, eh? Eh, nak piti pulang lah, kecek nak urang. Pak, bayar utang, lapor beko. Eh, bautang yo, weh, mande. Cubo, Lek. Lah, lah, lah.